Tá Gaeil sa táí sna stáisiúntaithe. Tá sé gnochtú sciilte na dimhne faoi chinne, faoi pholaíocht agus faoi chultúr. Tá srianta ar an Imirce Nua-Eabhrac lárnach in Uachtaránacht Donald Trump. Sna carracha móra bíonn saidirí Trump armtha as fóraimnú in Imirce agus custom a dugtar eis orthú ag siúil na sráidina sa tóir ar ghaoine náhfuil na capaisí cí acu. Tá éireann Nua-Eabhrac le a measc na naoine atá an ngóáil. Cé gnéir an Uachtarán go dtacaíonn sé leis an phobal éireannach. As a lifelong New Yorker, nobody knows the Irish better than me. I know too much about the Irish. So let me begin by saying I really do. I love the Irish. I've had great friends over the years, and I love the Irish, special people. Ach ní bhaineann a gcáin ar an phobal éireannach leis na daoine atá sa tír go míad letha. Delta daoine eile nach bhfuil capaisí acu tá Trump an nuas orthú, rud a chrochaí an ogla sa phobal. Tá aisig dul amach ar na sráide, tá siad feicte agam féin, cóide lom is scoileanna agus bíonn aisig stoppa na dultaí na scoileanna sin. Nuair ecann tú na rudaí atá tarlú faoi láthair, could dé atá an anúin, could dé an chéad céim eile? Whoa! Down! Hey. Immediately, all the red flags went off, and I said, if they're playing games with you here, I'm terrified that you'll end up in a detention center. Le fearinne má tháirginn siad an dlí is cóir iad a chaithfh amach. Mar sin, cén síl atá ag na Gael-Mheiriceánach faoi gara Uachtaránach Donald Trump, agus maidir le Gael ná bhfuil capaisí dlíthúla acu. Cén dói an bhfuil an smach déan ar in Imirce Nua-Eabhrac a choriste orthú sin. Tá mé Nua-Eabhrac chun na rudaí seo a isrú.